Yang mau ngayah itu. Niki jak tapak-tapak aja menjujuk. SOS. SOS. Saya orang sini itu. Justru itu, Anda orang sini. Harus bisa, harus tahu. Anda harus tahu. Ada apa? Tentek. Pasti tentek. Terus, terus. Jadi, udah mau nih, Bang? Yang bener. Jero, mriki, Jero, sini ramé, Jero. Nih, kita tiang nak sambal tuh. Tuh tiang nak sambal. Tuh, tuh, tuh. Mungkin. Ini. Ring sajeroning sesuunan, ngaturan sesuunan, titiang nunas nangden Ratu Galuh nangkubing Tuantara Punia. Tiosan ring nika titiang nunas nangden ngerah. Malih niki wau titiang atur pakéling titiang ring krama, yadian ring pamedek. Sané ngrasa Gedé Randu Wariga, semeton saking Mukus, ngaturang punia 100.000 rupiah. Lewat dah, lewat, lewat. Utawi Surabaya, Paribukan Kabupaten Penyangga melebat. Oke, kita bercerita, ada di tiga, Puniki pidaging awak titiang matur ring Ida Dané Krama Banjar Bunut, sané istri-istri puniki, duaning sayahan jeroné ngentosin semeton jeroné saking Banjar Madya. Sakadi asapunika, atur pakéling titiang ring Banjar Bunut, maka sareng sami, Titiang matur suksma. Menawi ten inggih jerone tuni polih ngicalang gelang utawi sumpel. Titiang matur ring Ida Dane Krama sareng sami sane sampun prasida menawi wau pedek tangkil ring Ida Sesuunan menawi ten linggih jerone kaicalang gelang, sumpel, ros, miwah.